hita ma kebaktianta, masuki hita saat teduh. Hanima na porsaya in, sai alo-alo Jesus in pahinsah uhurnima, mandoding hita Haleluya nomor 29 bait 1, 2 pakon ni 5, irik jongjong kuria. Minggu Advent ai ma masa-masa paimahon parroh ni Jesus na paduahalihon, sekaligus homa minggu paima-imahon pesta pardingatan partubuh ni Tuhan Jesus Kristus. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha hubani gok ni uhurhu mamuji goran ni na pansing in. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha ulang ma halupahon ganup dear layakni. Ia do na manasap sagala dosamu. Anjaha na pamalumhon sagala na boritmu. Na paluahkon goluhmu humbani hamagouan. Na marsongkalihon bam dear layak ampa idop ni uhur. Na pabosurhon sura-suramu marhitei na madear. Ase mulak bayu haposoonmu songon manuk-manuk na gordah. Jahowa na mambahen hapintoran. Anjaha pasintongkon uhum bani halak na hona doru. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Idop ni uhurmu do mambahen mandipar hanami hubani tahun na baru parkuriaon sadari on. Roh ma Ham hu tongah-tongahnami, anjaha pasu-pasu Ham ma hasadaonnami, ase lambin iahapkon hanami banggal ni panogu-noguonmu. Pargogohi Ham ma ase lambin tambah haporsayaonnami, anjaha lambin martenger ni uhur hanami ronsi ujung ni goluhnami. Tangihon Ham ma hanami halani Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Baen ma gaba-gaba in bai Tuhanta na roh in, ai do homa na idah hita kuriata, domma ipersiapkon hita laho mangalo-alo parroh ni Tuhan paduahon age bani perayaan Natalta. Dodingkon hita Haleluya nomor 1, 2, 6 pakon ni 7, janah bani bait papituhon jongjong kuria. ma hita mansopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata, ibagas toruh ni uhur roh do hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Ai na mangaku do hanami, buei do lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahononnami. Halani ai patut do hanami hona uhum-Mu. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami. Gati do hanami mangelak humbani tanggung jawabnami pajongjongkon hasintongan pakon habonaran-Mu. Janah hurang barani do hanami mamorsan silang, halani mabiar hanami bani resiko. Bueian do ipakei hanami panorang mamingkirhon dirinami sandiri, marimbang mamingkirhon na hinarosuhkon ni uhur-Mu. Paluah Ham ma hanami humbani uhur pakon gobir. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami. Sonari iboan hanami do haganup dosanami hu lobei-Mu, irik mangakuhon, na sirsir do hanami pabayuon-Mu, ase boi hanami mardalan bani hata-Mu, janah bere Ham ma Tonduy-Mu laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo marparlahou hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus Anakni in do hita humbani sagala dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Ari na martuah tumang do sanggah isasap dosanta, anjaha ai ma malas uhur na tang sibagalan bani hita jolma na dob itobus Jesus Kristus. Halani ai gok malas ni uhur dodingkon hita Haleluya nomor 341, haompat baitni, dodingkon hita secara langsung anjaha ididah hita bagianta bei. Ari na madear tumang laho marayakkon Tuhan in. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Roma bindu 13, mamungkah humbani ayat 11 das hubani 14. Ambah ni ai, ibotoh nasiam do sonaha panorang on, paboa na jumpah ma panorang ni puho humbani na modom. Ai domma lambin dohor haluahonta nuan, marimbang mulai porsaya hita. Na laho salpu ma borngin, na dohor ma siang ni ari, ai pe tanggali hita ma pambahenan hagolapan, anjaha pakei hita sinjata haliharon. Tipak ma parlahouta songon na patut arian, ulang marmangan-mangan ampa marminum-minum, ulang marhabutakan ampa uhur na so maila, ulang maringor ampa marsimburu, tapi pakei nasiam ma Tuhan Jesus Kristus, anjaha ulang mabalosi nasiam daging nasiam, laho mamuhoi hisap-hisapni. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Mandoding hita Haleluya nomor 54, bait 1, 3 pakon ni 4, anjaha bani ayat paompatkon jongjong kuria, puho ma parbegu-begu, ase lihar nasiam, ai na poltak i bau-baumu do panondang nasiam. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh, ronsi haganup na tarida ronsi na so tarida. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhkon ni Bapa in sanggah na pe dong dunia on, Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sihada hadirion pakon Bapa in, marhiteihonsi do ijadihon haganup. Halani hita jolma haluahon nagori atas, na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah na pe haliaban anjaha gabe jolma, na iparsilangkon mangkopkop hita bani panorang ni si Pontius Latus, manaron na parngit janah itanom. Anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon surat in, naik hu surga, anjaha hundul i semon ni Bapa in, janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei, seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombahon janah sipasangapon rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sada in, bahen hasasapan ni dosa, anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan simagira. Amen. Jesus Tuhanku, rajai Ham ahu on, ase mangihut Bamu ahu tongtong. Sai iankon Ham tongtong uhurhon, ulang be masuk na legan hujon. Dodingkon hita Haleluya nomor 344, bait 1 pakon ni 4, janah bani bait paopatkon jongjong kuria. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na itandai hanami ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu Bapa, bani idop ni uhur pakon holong ni ateiMu, na tongtong manramotkon hanami das bani panorang on. Boi imasuki hanami sadari on Tuhan, Minggu Advent na parlobei sekaligus tahun baru kuria. Parayak Ham hanami Bapa, ase totap haporsayaonnami janah margogoh hanami mardalan ibagas sondangMu. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Bani panorang on itonggohon hanami do orang tua nami Tuhan, orang tua na dob lansia, bapa na mabalu, inang Naomi, pakon na tading maetek. Pargogohi Ham sidea Tuhan, bani na mandalani pargoluhan ni sidea siganup ari. Sukupkon Ham haganup Tuhan na porlu hubani sidea, janah porsaya do hanami Tuhan, tuk do tangan-Mu na gogoh in na laho mangurupi sidea. Sonai do Tuhan age perekonomian ni kuria-Mu, pasu-pasu Ham haganupan horja nami Bapa, ase marbuah na ramos limbuahni. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibobohon hanami do homa ibagas tonggo nami Tuhan niombah ni kuria-Mu na marsikolah. Urupi Ham sidea Bapa, bere Ham hapentaran hikmat bijaksana na humba-Mu. Sonai homa hubani naposo nami, na ibagas na manorih horja pakon na manririt pasangan hidup. O Tuhan, jumpahkon Ham sidea Bapa bani ganup sura-sura ni uhur ni sidea, na saguru ampa romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, buei ope namin Tuhan na sihol pangindoan nami hu-Bamu. Tapi porsaya do hanami Bapa, na tongtong do ilobei Ham hanami bani goluh nami, songon na dob iahapkon hanami bani na sadokah on. On ma Tuhan tonggo pangindoan nami, na ipadas hanami ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu. Ajari Ham ma hanami laho papansingkon goran-Mu, marhiteihon na sirsir hanami manangihon pakon mangkorjahon hata-Mu ibagas uhur nami. Sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tanoh on songon na i nagori atas. Tonduy na pansing ma marianan bennami, ase ipargogohi hanami laho pataridahkon tanda-tanda ni harajaon-Mu, pakon pasautkon harosuh ni uhur-Mu i tanoh on, marhitei pambalosion ampa pangabak na talup i lobei-Mu. Bere Ham ma bennami sadari on agoruan ari-ari. Ajari Ham ma hanami, ase lambin mangidah, mananda janah mambotoh, na pitah Ham do harohan ni hagoluhan nami. Ase ihamalashon hanami buei ni silayak-layak-Mu, na dob binere-Mu, pakon na sihol bereon-Mu ope bannami. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Persembahan pujian untuk kemuliaan Tuhan humbani naposo Kuria GKPS Cililitan. Shalom Bapak Inang na maposo, teman-teman kami. Selamat tahun baru gerejawi kami ucapkan dan na maposo. Pada hari ini kami ingin mempersembahkan pujian syukur kami dalam rangka Advent pertama ini. Dimohon semoga berkenan untuk Tuhan dan untuk semuanya. Mandoding hita Haleluya nomor 446, bait 1 pakon ni 2, sisada angkula do hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Ragam ni pagori do hita tongon. Shalom ma hubanta haganupan. Sapa hanami Bapa Inang, sonai homa age hasoman nami na maposo. Selamat hari Minggu hubanta dan selamat beribadah. Tarlobih sahali humbani nasiam, na on ope beribadah pertama sahali gerejata GKPS Cililitan, ihatahon hanami humbani nasiam, selamat hadir, selamat datang, dan selamat beribadah ma humbani nasiam. Sonari tangaronta ma tingting na sihol sipamasaon ibanta kuria GKPS Cililitan bani ari Minggu sadari on, 30 November 2025. Na parlobei, anggota baru. Mulai sadari on, etongon ma jadi warga jemaat GKPS Cililitan, ai ma Bapak Ronald Purba SE selaku kepala keluarga, Inang Hotma Jayani Saragi SE, pakon tolu niombahni, na parlobei ai ma Angel Rexian Agnesia Girsang, Caroline Stefani Girsang, pakon ni Jessica Kristiani Girsang. Sidea sebelumni beralamat atap jadi jemaat GKPS Depok. Tapi sonari sidea domma tinggal i Jalan Permata nomor 13, RT 5, RW 5, Kelurahan Kebon Pala, Kecamatan Makassar, Jakarta Timur. Jadi sidea on masuk ma bani pelayanan sektor 1. Jadi humbani keluarga Bapak Ronald Purba, anggo roh do maribadah sadari on ase jongjong ma i tempat ase itandai kuria on. Oh. Ya. Ya, boi ma hundul nasiam. Sekali lagi selamat bergabung sebagai warga jemaat GKPS Cililitan ma humbani nasiam pakon keluarga tene. Iya. Tingting paduahon. Pangapohon kuria. Sihol do bahenonta acara pangapohon kuria humbani keluarga Bapak Kapten Riki Silitonga, Inang calon syamas Flora Santi boru Sitopu, na ipamasa bani ari Selasa tanggal 2 Desember 2025, waktu 19 atap pe 7 malam sampe salosei, ianan i GKPS Cililitan lantai 2. Jadi hubanta haganup warga jemaat ase roh be ma hita mandihuti partonggoan pangapohon on. Partonggoan pangapohon kuria na paduahon, iadongkon bani ari Jumat tanggal 5 Desember, hubani keluarga Inang Klora Matondang. Waktu 19 WIB sampai dengan selesai ianan i GKPS Cililitan lantai 2. Salinari iarahkon hanami hubanta haganupan warga jemaat GKPS Cililitan ase roh ma hita mandihuti ibadah pangapohon on. Berikutni, tingting paduahon, pamasumasuon marhajabuan. Sihol iadongkon pamasumasuon marhajabuan humbani saudara Christian Lihardo Girsang, niombah Bapa Sintua Juliaman Girsang, tinubuhkon ni Inang Rosni Herluina boru Haloho, pakon tunanganni, Loyeni boru Simbolon, ai ma niombah ni Bapa Arlon Simbolon, tinubuhkon ni Inang Sortaria Marisi boru Sitinjak, hun HKBP Harapan Jaya Bekasi. Jadi sidea on domma manjalo parpadanan bani ari tanggal Sabtu 22 November 2025 di HKBP Harapan Jaya Bekasi. Janah pamasumasuon marhajabuan sihol iadongkon bani ari Sabtu tanggal 6 Desember 2025 ianan ni i GKPS Bekasi. Ase buat hita ma ibagas tonggo ase dear mardalan haganupan rencana ni keluarga on tene. Berikutni, humbani nasiam seksi kategorial lansia. Sesuai dengan undangan ni panitia, saut ma baenon ni perayaan Natal Lansia Distrik 7 i Jabodetabek, na ipamasa bani ari tanggal Senin, 8 Desember 2025, waktu jam 9 pagi sampai dengan selesai, iananni ai ma Gedung Pertemuan Jambur Simalem, Simalem Convention Hall, na ipamasa i Bogor, Cibinong. Jadi humbani nasiam haganup anggota seksi lansia, kategori lansia, Ase daftar ma nasiam tene halani isediahon do bus untuk keberangkatanta nasiam hu Bogor on, ai ma bus na iparkir i lobei ni Sinar Medan jam 7 pagi tene. Jadi ase markoordinasi ma nasiam humbani pengurus seksi kategorial lansia ase terdaftar ise-ise deba na dihut marbus tene. Ase ulang hatadingan. Janah adong do ijon pakean atap pe dress code ni inang ai ma marnuansa putih, pakon ni bapa mamake jas. Ai ma bani tingting humbani seksi atap pe kategorial lansia. Berikut ni, sidang jemaat. Bani Minggu ari sadari on 30 November 2025, sihol adongkonon do sidang jemaat ibanta kuria GKPS Cililitan, na ipamasa sadari on, dob konsi salosei ibadah paduahonon, ibadah siang, bertempat i GKPS Cililitan lantai 2. Ai ma agenda ni menetapkon rencana program pelayanan dan rencana anggaran penerimaan dan belanja tahun 2026, yang mana konsepnya telah dipersiapkan oleh Majelis Jemaat. Yang kedua, lain-lain atas kesepakatan dalam sidang tersebut ataupun warnasari. Salin ai on sidang tertinggi do ibanta kuria GKPS Cililitan ai ma sidang jemaat. Na sihol menentuhon program kerjata pakon ni anggaran biayata pelayanan tahun 2026. Jadi arap uhur nami hubanta haganupan warga jemaat GKPS Cililitan, dihut ma hita marapot sidang jemaat siang on, dob konsi salosei ibadah mingguta. Ai ma na boi patakas hanami halobei on. Berikut ni, masuk hita humbani seksi kategorial. Na parlobei, Natal seksi bapa pakon inang GKPS Resort Cililitan. Sihol adongkonon do kebaktian perayaan Natal bapa pakon inang GKPS Resort Cililitan, ai ma na ilaksanahon bani ari tanggal Sabtu 6 Desember 2025, waktu pukul 17 WIB sampai dengan selesai, tempatni ai ma GKPS Cililitan. Acara ni kebaktian perayaan pakon ni penutup. Jadi iojur hubanta haganupan, atap pe nasiam bapa pakon ni inang, ase mandihuti kebaktian Natal bapa pakon ni inang saresort GKPS Cililitan ma bani ari Sabtu tanggal 6 Desember 2025 on tene. Selanjutni, humbani seksi kategorial bapa. Pengurus seksi bapa mangojur bani haganupan seksi bapa halani dohor ma ujung tahun 2025, jadi ase nasiam na lape berkontribusi untuk iuran ni seksi bapa boi ma istorhon bani bendahara seksi bapa. Ai ma Bapak Rudi Samson Saragi. Janah bani siluah minggu pesta bapa pe na lape ilunaskon boi homa isetor nasiam humbani rekening ni gerejata GKPS Cililitan. Selanjutni humbani seksi kategorial seksi inang. Sihol adongkonon do latihan koor bani nasiam seksi inang, na marjudul laguni Glory Haleluya, na ibaen bani ari Rabu tanggal 3 Desember 2025, waktu ni pukul 17 WIB sampai dengan selesai, i GKPS Cililitan. Jadi bani haganup inang iarahkon pengurus ase mandihuti latihan on halani on persiapan untuk lagu Natal saresort tene. Na parpudi bani seksi kategorial na maposo, salinari ihatahon nami bani hasoman nami na maposo, na domma rajin beribadah i GKPS Cililitan, tapi lape mendaftar sebagai warga jemaat GKPS Cililitan, arap uhur ni pengurus na maposo ase daftarhon ma diri nasiam humbani sekretaris na maposo ai ma Melva Turnip. Baru ai untuk iuran nasiam pe halani pondok ma ujung tahun, ase na lape lunas mambayarhon iuran na maposo boi ma ibere isetorhon hu bendahara na maposo ai ma Vika Silitonga. Parpudi sahali ipaingat hanami use hubanta haganupan warga jemaat GKPS Cililitan, na sihol mambere banggal ni uhur atap pe malunaskon janji iman atap pesta dana kategorial, boi ma istor nasiam haganupan ai humbani nomor rekening na domma i-share i warta jemaat atap pe i grup sektor, Janah anggo domma istor nasiam, boi ma ikirim bukti transfer ni humbani bendahara jemaat, janah ari Minggu boi ma ijalo nasiam serah terima ni humbani bendahara jemaatta. Ai ma haganupan tingting na boi ipadas hanami, sai Tuhan ma na mangkasomani hita haganupan mandalankon horja pelayananta ibagas na saminggu on. Jadi tutup hita ma ibagas tonggo, martonggo ma hita. Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, kembali kami ucap syukur kepada-Mu ya Allah untuk kasih setia yang Kau berikan kepada kami, jemaat-Mu GKPS Cililitan pada pagi hari Minggu ini, Bapa. Bapa, Engkau telah mengumpulkan kami untuk duduk diam di rumah-Mu ini, Bapa, untuk bersekutu, beribadah, memuji dan memuliakan nama-Mu. Bapa, berkenanlah atas ibadah kami ini, Bapa, agar setiap pujian yang kami naikkan, Bapa, itu semua boleh menjadi hormat kemuliaan bagi nama-Mu, dan kami yang hadir pada pagi hari Minggu ini boleh semakin dikuatkan, diteguhkan dalam iman, percaya dan pengharapan kami untuk menjalani hari-hari kehidupan kami sepanjang satu minggu ini, Bapa. Bapa, di sini kami mau sama-sama berdoa, Bapa, untuk setiap program pelayanan yang akan dijalankan di dalam gereja kami GKPS Cililitan sepanjang satu minggu ini, Bapa. Pertama sekali kami mau mendoakan untuk rencana pemberkatan pernikahan kepada saudara kami, Christian Lihardo Girsang, dengan Loyeni boru Simbolon, Bapa, yang akan dilaksanakan pada Sabtu 6 Desember 2025 di GKPS Cililitan. Biarlah, Bapa, segala hal yang telah direncanakan oleh dua keluarga besar ini, Bapa, semuanya boleh berjalan dengan baik. Bapa di dalam surga, kami juga berdoa untuk rencana ibadah penghiburan pangapohon humbani dua keluarga ya Bapa yang akan kami laksanakan di minggu ini, yaitu di hari Selasa untuk keluarga Bapak Kapten Riki Silitonga dan untuk hari Jumat untuk Inang Klora Matondang ya Bapa. Bapa, biarlah Engkau yang menggerakkan hati kami, Bapa, warga jemaat GKPS Cililitan, supaya kami boleh saling menguatkan, saling meneguhkan kepada dua keluarga ini yang baru saja mengalami duka ya Bapa. Dengan kehadiran kami jemaat, keluarga ini boleh semakin kuat, semakin tegar, semakin teguh untuk melanjutkan kehidupan ke depan ya Bapa. Bapa yang baik, kami juga mau berdoa Bapa untuk rencana Natal yang akan diadakan di tengah-tengah gereja kami Bapa, ataupun di seksi kategorial ya Bapa. Yang pertama itu Bapa datang dari seksi kategorial Bapa dan Inang sa-GKPS Resort Cililitan Bapa yang akan dilaksanakan pada tanggal 6 Desember 2025 ya Bapa. Engkau memberkati setiap pengurus Bapa, baik di tingkat jemaat ataupun di tingkat resort, ataupun panitia yang telah dibentuk ya Bapa, supaya apa yang mereka persiapkan Bapa untuk perayaan Natal ini, semuanya adalah untuk menyukakan hati Tuhan dan juga mendatangkan sukacita dan berkat dan penyegaran iman kepada setiap bapa, setiap inang yang ada di GKPS Resort Cililitan, ataupun kami jemaat yang datang hadir dalam ibadah Natal tersebut ya Bapa. Bapa, kami juga berdoa untuk rencana Natal kategorial lansia ya Bapa, se-Distrik 7 wilayah Jabodetabek ya Bapa. Bapa, orang tua kami ini juga akan merayakan Natal Bapa di daerah Bogor Cibinong ya Bapa. Engkau yang memberkati Bapa segala persiapan yang telah dipersiapkan orang tua kami ini, panitianya, supaya apa yang telah mereka persiapkan itu boleh menjadi hormat kemuliaan bagi nama-Mu dan mendatangkan sukacita dan peneguhan iman bagi orang tua kami lansia ya Bapa. Bapa, karena cukup jauh perjalanan yang harus ditempuh ya Bapa, kiranya Engkau memberkati Bapa setiap orang tua kami yang menuju tempat acara Natal ini diadakan, yaitu di Bogor Cibinong ya Bapa. Engkau yang menuntun supaya boleh tiba di tempat dengan selamat hingga nantinya boleh kembali ke rumah masing-masing juga dengan keadaan selamat. Terima kasih Bapa di dalam surga. Bapa dalam surga, kami mau mendoakan rencana sidang jemaat kami yang akan dilaksanakan siang ini selesai ibadah ya Bapa. Bapa, Engkau tahu ini adalah sidang tertinggi Bapa di tengah-tengah gereja kami yang akan memutuskan program pelayanan yang akan kami jalankan di tahun 2026 beserta dengan anggaran biayanya. Bapa, gerakkan hati dan pikiran kami setiap warga jemaat, supaya kami mau memberikan hati kami, waktu kami, apa yang ada dalam pikiran kami untuk kebaikan pelayanan kami ke depannya, Bapa. Biarlah kami sama-sama saling mensupport, sama-sama saling mengoreksi untuk kebaikan pelayanan kami di tengah-tengah gereja kami GKPS Cililitan, supaya lebih baik lagi, Bapa, seiring berjalannya hari, seiring berjalannya tahun, ya Bapa. Terima kasih, Bapa di dalam surga. Bapa yang baik, kami juga mau berdoa, ya Bapa. Engkau tahu beberapa hari terakhir, Bapa, telah terjadi bencana alam, Bapa, di tengah-tengah negara kami, ya Bapa. Mulai dari Aceh, Sumatera Utara, sampai dengan ke Padang. Bapa, Engkau berkati, Bapa, setiap keluarga, setiap jiwa yang terdampak, Bapa. Mungkin mereka kehilangan materi, bahkan ada yang kehilangan daripada keluarga mereka, Bapa. Engkau yang menghiburkan, Engkau yang menguatkan iman percaya mereka, Bapa, supaya mereka tetap mampu melanjutkan kehidupan, Bapa, setelah pasca bencana ini terjadi. Biar juga Engkau yang menggerakkan hati kami, Bapa, seluruh warga negara Indonesia, terlebih para pemimpin negara kami, para pemerintah negara kami, supaya boleh tergerak hatinya membantu setiap korban bencana yang terdampak, Bapa. Secara khusus, Bapa, di sini kami sama-sama mau berdoa, Bapa. Salah satu warga jemaat kami, Bapa, yaitu Inang Sintua Sofia Sihombing, Bapa, yang pulang ke Sibolga, Bapa. Info yang kami dapat terakhir, Bapa, sampai dengan hari ini, keluarga belum mendapatkan kabar daripada inang kami ini. Kami percaya, Bapa, mungkin karena fasilitas yang belum kembali pulih sehingga komunikasi tidak bisa berjalan dengan baik. Karena itu, Bapa, kami mau mendoakan, jagai inang kami ini, Tuhan, supaya dia dalam keadaan baik selalu. Ketika fasilitas telah pulih, Bapa, kami percaya Inang Sintua Sofia Sihombing ataupun Opung Alexa boleh segera mengabari keluarganya di Jakarta supaya boleh kembali bersukacita, Bapa, keluarga ini, ya Bapa. Karena itu kami pun bersama-sama mendoakan yang terbaik untuk Inang Sintua Sofia Sihombing selama berada di Sibolga, ya Bapa. Bapa, kami juga berdoa, Bapa, untuk beberapa saudara-saudara kami, Bapa, yang menjadi warga jemaat di sini. Ada saudaranya di Kabupaten Sibolga ataupun Tapanuli yang terdampak bencana ini, Bapa. Mungkin hati mereka gundah gulana, Bapa, menanti kabar. Kalau kami tidak bisa spesifik menyebutkan nama mereka satu per satu, Bapa, tapi kami percayakan mereka semua dalam tangan pengasihan-Mu. Engkau yang menjagai mereka semua, Bapa, Engkau yang memulihkan mereka semua, ya Bapa, supaya mereka selalu dalam keadaan baik dan mereka selalu terhiburkan dan tetap kuat teguh di dalam pengharapan untuk melanjutkan kehidupan ke depannya, ya Bapa. Terima kasih, Bapa di dalam surga. Kami juga berdoa, Bapa, untuk semua para pelayan-Mu di tengah-tengah jemaat kami di GKPS Cililitan ini, Bapa, mulai dari full timer kami, mulai dari pimpinan majelis jemaat kami, dan semua kami majelis jemaat, syamas sintua, calon syamas, calon sintua, guru-guru sekolah minggu, dan pengurus-pengurus seksi kategorial. Bapa, mampukan kami semua, Bapa, untuk terus teguh melayani-Mu di tengah-tengah jemaat kami GKPS Cililitan, agar setiap pelayanan yang kami lakukan, program kerja, kegiatan yang kami lakukan, semuanya itu bertujuan untuk memuliakan nama-Mu dan juga untuk meneguhkan iman percaya jemaat kami di tengah-tengah gereja kami GKPS Cililitan, ya Bapa. Terima kasih, Bapa yang baik, kami mendoakan Bapa Pendeta kami, Bapa, yang sebentar lagi akan menaburkan kebenaran firman-Mu di tengah-tengah kami. Engkau urapi, Bapa, Bapa Pendeta kami ini dengan kuat kuasa Roh Kudus-Mu, ya Bapa, supaya setiap kata, setiap firman yang keluar dari hamba-Mu ini, itu semua boleh meneguhkan iman percaya kami, modal kami, bekal kami menjalani hari-hari kehidupan kami sepanjang satu minggu ini. Engkau berkati Bapa Pendeta kami, supaya dia selalu sehat. Engkau berkati semua keluarganya juga dalam keadaan baik, supaya boleh terus mensupport pelayanan Bapa Pendeta kami, di mana pun Bapa Pendeta kami ini boleh memberitakan kebenaran firman-Mu. Terima kasih, Bapa. Banyak hal yang ingin kami mohonkan kepada-Mu, ya Bapa. Tapi inilah yang bisa kami mohonkan di pagi hari Minggu ini di rumah-Mu, Bapa. Kami serahkan doa dan permohonan kami ini, ya Bapa, di dalam satu nama, Tuhan kami Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Kuria na hinarga ni Tuhanta, pasirsir hita uhur pikiranta laho manjalo hata ni Tuhan in, anjaha humbani gok ni uhurta dodingkon hita Haleluya nomor 28, bait 1 pakon ni 2, Naha ma panjalongku Bamu, o Tuhankin, naha panjumpahkonku Bamu, o Rajakin? Sondangi Ham uhurhu na golap na bodoh, ai sihol bahenonku do hamegahonMu. Dame ni Naibata Ama, na mangatasi ganupan paruhuran, in ma maramotkon uhur pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma hubanta ganupan. Nasiam bapa inang, hata ni Naibata na gabe ambilan banta bani panorang sadari on, ai ma hata ni Naibata humbani buku Jesaya, bindu 2, ayat 1 das hubani ayat 5. Dari kitab Jesaya pasal 2 ayat 1 sampai ayat yang kelima. Jadi dear ibasa hanami bani bahasa Simalungun. Sonon ma ihatahon. Hata na nididah ni Jesaya, anak ni si Amos, pasal Juda pakon Jerusalem. Masa do bani panorang parpudi, totap ma pajonamon dolok ni rumah ni Jahowa bani pakpak ni dolok-dolok. Gijangan humbani buntu-buntu, jadi marodor ma sagala bangsa parbegu roh hujai. Anjaha buei do bangsa-bangsa bingkat hujai nini: Eta, tangkog ma hita hu dolok ni Jahowa, hu rumah ni Naibata ni si Jakob, ase iajarhon banta sagala dalanni, anjaha mardalan hita bani lapangni. Ai hun Sion do harohan ni titah, anjaha hata ni Jahowa hun Jerusalem. Jadi Ia ma manguhum i tongah-tongah ni bangsa parbegu, anjaha na padalan uhum bani buei bangsa. Jadi patotapon ni sidea ma podang ni gabe mata ni tinggala, anjaha tanja ni sidea gabe sasabi. Seng be sintangkon ni bangsa dompak bangsa podang, anjaha seng be guruhonon ni sidea hamusuhon. Ale ginompar ni si Jakob, eta ma, mardalan ma hita bani sondang ni Jahowa. Amen. Martuah ma na manangar hata ni Naibata anjaha na parimbagaskon. Amen. Hita ganupan, Malas uhurta, das ma hita hubani ujung tahun 2025 on. Jadi masuk hita ma na igoran ai ma Advent na parlobei, tahun baru kuria. Alani ai padas hanami ma, selamat Advent ma hubanta ganupan. Ya, terima kasih ma. Malas do uhur nasiam bani Advent na parlobei on? Malas do uhur nasiam? Malas do tene. Ya, terima kasih ma. Maningon malas do uhurta. Alani porini pe lang mungkin sesuai songon harapanta ganupan pardalanan ni goluh on. Tapi lang ai alasanta homa untuk marunduk ni uhur, marpusok ni uhur. Alani memang banggalan do holong ni ate ni Naibata na dob ipondos hubanta. Alani ai patut do hita martarima kasih hubani Tuhan, alani memang sungkup janah surung do idop ni uhur ni Tuhan na dob ijalo hita. Amin ya. Amin ya. Jadi hita ganupan, tema ni ambilanta sadari on ai ma, mardalan ibagas sondang ni Jahowa. Berjalan dalam terang Tuhan. Nasiam bapa inang hita ganupan, au ningat do, kebetulan dong gurungku ijon dua. Sada guru bahasa Inggris, sada sanggah guru SD. 89 gurungku ai, 89 ma umurni, Inang boru Purba Pakpak. Iajarhon do hubannami na boru on sanggah sikolah minggu nini, anggo i tanoh on, dalam dunia ini ada dua jalan, kan ai do. I atas tanoh on adong dua dalan, dalan na sompit pakon dalan na bolak. Di dalam dunia, kan ai do kan. Jalan yang sempit kau pilih. Ya, terima kasih, terima kasih. Ingat lebih tegadupan ai. Jadi, age pe jalan sempit, tapi ada terang Tuhan. Age pe jalan na bolak, tapi bahat pangago ibagas. Anggo na ipilih hita, ai ma jalan na sompit, kan ai do. Age pe dong dodingta payah tungkis dalan hu nagori atas, tapi itu yang kita pilih, karena ada terang Tuhan pakon ni holong ni ate ni Naibata ijai. Amin ya. Amin. Jadi hita ganupan nasiam bapa inang, marhitehon ni hata ni Naibata na ipondos hubanta sadari on, iojur do hita ase torus mardalan bani dalan hasintongan, dalan na torang, dalan na humbani Tuhan. Halani memang anggo i dunia on bahat tawaran. Anggo humbani kata na dua ai, jalan sempit dan jalan lebar, yakin do au setiap orang pasti akan memilih, anggo humbani sudut akal pikiran, pasti memilih jalan yang lebar, kan ai. Lang mungkin idalani hita dalan na sompit. Au mulak hu Jakarta on au, kebetulan kan arah masuk hu Cikoko ai agak sempit do. Maruntul do au. Oh, ngeri ma kota Jakarta on nini uhurhu. Marlatar-marlatar marmobil do diri homa kan. Lu jaman ai on. Halani ai nicoba do icari jalan na bolak, kan ai do. Supaya lapang. Supaya lapang. Ai ma anggo i tanoh on. Tapi nini hata ni Naibata hubanta sadari on, pilihan kita bukan jalan yang lebar, tapi pilihan kita adalah jalan yang sempit. Janah age pe dalan na sompit pilihanta ai, tapi ada terang Tuhan na manondangi hita mardalan bani dalan na sompit ai, sehingga kalaupun mungkin ada berliku, ada yang bercuram, tapi boi do hita das hujai, halani tuntunan na humbani Tuhan Naibata, kan ai do. On do uhurhu siamekkononta pakon sihamalaskon-onta. Tapi nasiam bapa inang, bani ambilan sadari on ipatugah do, age pe domma sonai holong ni ate ni Naibata manuntun bangsa Israel dari tanah Mesir, dari tanah perbudakan ke tanah Kanaan, tanah perjanjian yang penuh susu dan madu. Tapi gati do sidea lupa, air susu dibalas dengan air tuba. Ai do senini bani bindu 1, anggo dong Bibelta boi basa hita bani bindu 1. Nini sonon ayat 2. Tangar ma ale langit, bogei ma ale tanoh. Ai marsahap do Jahowa, hupagodang-godang do anak anjaha hupatimbul, hape iimbang sidea do ahu. Itanda lombu do sibadasi anjaha ibotoh halode do palangkani, binahen ni tuanni. Tapi anggo Israel, seng itandai ahu, anjaha bangsangku seng maruhur. Lang huboto, anggo hita orang tua sonon, pasti do manggila hita hubani anakta, kan ai do. Pasti do ai, manggila do hita bani na umbahta. Ai do adong turi-turian ni orang tua sapari Pulau Simardan. Ai ma halani lupa marinang, kan ai do ai. Lang ihaholongi inangni pakon orang tuani. Sehingga isobut ma anak durhaka, kan sonai do. Tapi sonai ma kenyataan, Bapa Inang. Age pe domma ipagodang-godang sidea, ipaluah, ibere sipanganon pakon siinumon, tapi lupa do sidea. Bahkan adong kalimat ijon ibuat, itanda lombu do simadasi, itanda halode do palangkani, tapi anggo bangsangki lang itandai. Bani siapa, Bapa Inang, ini ada sedikit cerita. Alani ongga i Saribu Dolok, dohor huta, goran ni huta, ai ma, gabe lupa ise goran huta na dohor ai. Arah hu Dolok Singgalang ai. Uli bapa tua goran ni huta ai. Jadi huta ai adong tolu suku, halak Karo, halak Tapanuli, pakon halak Simalungun. Jadi anggo mardilo pinahan sitabi nasiam, babi kasaparikan ipaluah do. Iboto pinahan ai do ise simadasi. Anggo halak Simalungun mardilo pinahanni, nu, nini, pintor ro do babi ni Simalungun. Anggo halak Tapanuli mandilo pinahanni, hurje nini, pintor ro do babi ni halak Toba ai. Anggo halak Karo mandilo babini, hunde nini, pintor ro do homa babi ni Karo ai. Ai ma isobut itandai pinahanni do tuanni, tapi anggo bangsangkin jolma in, anggo parcililitan, oh, lang tene, lang, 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 ya. Lang itandai tuanni, kan ai do. Sonai ma doras ni tegoran ni hata ni Naibata hubani bangsa Israel bani panorang ni ambilan on. Halani ai hubanta ganupan, tontu sada renungan do hubanta ai sebagai halak na porsaya. Jangan-jangan, ya, jangan-jangan ya. Age pe domma hatahononta dokah hita gabe halak na porsaya, katakanlah rajin ke gereja, rajin berdoa, rajin mandihuti par ari Kamisan, ari Selasa, sermon dan lain sebagainya. Jangan-jangan adakah enggak pengaruhnya ke arah yang lebih baik kehidupanta? Ini sebuah pertanyaan, Bapa Inang. Adong do gendo pangkorhon ni hita na margereja on hubani arah na lebih baik kehidupan on? Atau lang? Husungkun ma nasiam inang nami, dong do gelah artini? Tongon? Mangidah ma hita. Tongon do Bapa, dong do gendo pangkorhon ni hata ni Naibata on sebagai halak Kristen hita, dong do gendo perubahan ke arah yang lebih baik kehidupanta on? Atap dos do hansa? Anggo sapari ham ura-ura do marah, sonari pe sonai do. Bahkan mungkin lebih parah. Nah, dong do gendo perubahan ni ai? On lang huboto, nasiam bapa, hita bapa, dong do gendo? Ura do pe ham manggila, ura marah-marah, lang be? Ai agak sip do sidea mambalosi kan ai do. Nasiam inang nami, dong do gendo pengaruh ni hata ni Naibata na dob ijalo nasiam, lambin roh lembut ni parsahap nasiam? Dong do? Ate bapa, dong do? Ya, anggo dong malas ma uhur, ka sonai do. Ai do se memang orang tuanta sapari marosuh tumang do sidea hita marubah. Halani ai do se bani sidea umpasanta, na suan ma timbaho, dua gatang sadari, na ubah ma parlaho, ulang songon sonari. Ulang sonari do, bujuran do sapari orang tua daripada sonari. Anggo sapari bujur-bujur do orang tua. Ame si uringat do adong ilustrasi ni sada bapa sapari. Iarahkon ma sada bapa masuk gabe Karisten, lang ra bana. I huta ai sada ma da mando na lape ra Karisten. Kelek-kelek ro pandita, lang ra bana masuk Karisten. Alasan ibana sonon, pandita, sanggah lape Karisten naboru on i huta on, lang ongga mago sangkulhu. Tapi dungku si Karisten ijon, mago ma sangkulhu, nini ibana. Kan ai do kan? Dungku si Karisten haganupan. Jadi, au pe terkadang berenung do au. Ningku bani kawan-kawanku sonon. Ai ise do na salah? Hata ni Naibata do, tapi hita mangkorjahon na salah, kan ai do. Anggo orang hata ni Naibata mangkatahon jadi-jadian on, kebetulan terjadi banjir i Sumatera kan. Mungkin ada perambahan na terjadi jai sehingga terjadi banjir bandang luar biasa, bahkan dong na mate pakon ni rumahni tertanam. Nasiam bapa inang hita ganupan. Anggo sapari orang tuanta agak mabiar do sidea marroboh kayu. Kan ai do kan? Halani nini adong ijai, dong do penghuni ni ai. Kan ai do. Adong parsinumbahan, halani ai ulang sembarangan marroboh kayu. Tapi dungku si halak Kristen hita, lang dong biar be. Iroboh ma haganup. Iroboh ma haganup. Gak ada rasa takut lagi. Berarti kan sedo hata ni Naibata na salah. Hita do dob gabe Kristen, lang be dong biar be dompak tinompa ni Naibata. Padahal orang tuanta sapari mantonahkon ai kan supaya lestari do alam lingkungan on, kan ai do. Jadi ningku ma sonon hubani kawan-kawan pendeta, pendeta-pendeta muda. Ulang lo sai piara burung, ningku. Au lang tahan au manangar doding ai. Wahai burung dalam sangkar, sungguh malang nasibmu, nini, kan ngeri do ai. Anggo inang kan lang ra mamilala burung kan, bapa on do kan ai do. Halani ai hubani nasiam bapa inang, bapa ganupan, ipaluah ma burung ni kan ai do. Halo. Halani sonon, huhatahon sonon. Merekalah pelestari lingkungan yang luar biasa. Pinahan do manuan bagot. Burung-burung do manuan hayu-hayu na banggal. Kan ai do kan. Manuan, aha do goran ai, patubuhkon jabi-jabi. Manuk-manuk do patubuhkon ai. Lang jolma. Manuan bagot pe lang jolma. Galok do manuan ai. Berarti luar biasa do tanggung jawab ni, ya, aha do goran ni ai, pangkorhon ni manuk-manuk on melestarikan lingkungan hidup. Halani ai anggo mulak nasiam hu huta, atau nasiam ma sonon, atau nasiam hubani pangulu. Di lingkungan ini dilarang memikat dan menembaki pinahan. Di setiap dusun, yakin do au, akan lestarilah lingkungan kita dengan baik. Tapi hita ganupan mulak hubani ambilan hata ni Naibata hubanta sadari on. Naha do tongon pangkorhon ni hata ni Tuhan on. Age pe domma sonai holong ni atei ni Naibata hubani bangsa Israel, tapi justru sidea mandaoh do humbani Tuhan in. Halani ai hita ganupan, adong do hata ni Naibata mangkatahon sonon bani Ulangan 28 ayat 15, 16. Domma ipatugah Naibata hubani sidea, ada resiko ketika mereka lupa kepada perintah Tuhan dan ketetapan Tuhan. Ada resiko yang harus ditanggung setiap orang, setiap bangsa yang menolak menjalankan perintah Tuhan dan ketetapan dari Tuhan. Ai ma na isobut bani Ulangan 28 ayat 15, 16. Silakan, Botou boru Purba, silakan baca kuat. Ulangan 28, 15, 16. Marmik ham, marmik ham, marmik ham. Dari Terjemahan Baru, tapi anggo seng itangihon nasiam sora ni Jahowa Naibatamu, anjaha seng mandalankon ibagas na setia sagala parentah pakon hatotapanni, na hupadas hubamu sadari on, jadi roh ma hubamu sagala papa on anjaha mangonai bamu. Hona papa ma nasiam i kota, anjaha hona papa ma nasiam i ladang. Hona papa ma taponganmu pakon ianan ni itakmu. Hona papa ma boras ni boltokmu pakon hasil ni tanohmu, anak ni lombumu pakon hambing biri-birimu. Hona papa ma nasiam laho masuk, anjaha hona papa ma nasiam laho luar. Ya, terima kasih ma. Jadi ai ma resiko sasintongni. Jadi kan karena ulah manusia itu kan berpulang hubanta do. Halani aha isuan halak ai do tubuh, kan begitu ya. Apa yang ditanam orang itu akan tumbuh. Jadi terjadi ma sonari banjir bandang, na lang ongga terjadi i Sumatera sonai banggalni, tapi ya itu terjadi. Akhirnya kehancuran, hita do sandiri do mambahen kehancuran bani dirita, kan sonai do. Halani ai nasiam bapa inang, kembali pasingat hata ni Naibata hubanta sadari on. Berjalanlah dalam terang Tuhan. On ma dilo-dilo ni Naibata. Berjalanlah dalam terang Tuhan. Ase aha? Sehingga terjadi perubahan, ya, perilaku di kehidupanta. Nasiam bapa inang, husobut nongkan sonon. Ada enggak perubahannya? Ada enggak artinya? Ya, hubahen ma contoh sonon. Kita dulu berdua ya, boru Purba ya. Anggo humaki-maki ham dengan kata-kata pahit, entah apalah kata-kataku. Pertanyaanku, siapa yang pertama harus minta maaf? Anggo ilukai halak ham, imaki-maki halak ham, pakon na legan na ijahat ni pe ai, siapa yang pertama harus minta maaf? Saya kah atau ham? Au ya? Iya. Ise do na parlobei minta maaf? Pendeta ya? Karena dia sudah menyakiti hati seseorang. Kan ai do? Sonai do? Sonai do? Hubasa lobei nongkan tonggo ham bapa nami ai. Adong nongkan ijon tonggo ham bapa nami. Hubasa ma tongon on, na tongon do ai kan. Ajari ham ma hanami mangkaholongi hasoman nami, songon pangkaholongimu hubannami. Ase na madear ibahen hanami balos ni na jahat, lang marsubil, lang mardomdom, lang marmapas ni uhur hanami hubani hasoman. Nai masi au. Masi au minta maaf. Goranna pe na manggila. Ai boi do minta maaf na manggila. Jadi yang seharusnya minta maaf adalah boru Purba on do hubakku. Nini ibana ma sonon, pandita nami, pandita na bujur, pandita na ganteng. Anggo manggila ham hubakku, lang huboto mungkin on do ra salahku hubamu. Maafkon ham au da pandita, nini ibana ma. Baru damai ma ibagas dirini. Mulak pe ibana hu rumah, lang be marngot-ngot be. Lang sakit be ibana, lang sakit hati be. Mulak ma ibana ibagas na damai dan tenang hu rumahni. Alani aha? Domma iampuni au. Tapi anggo lang ra bana, mulak bana hu rumah, marah-marah ma lalap, ipatuah hubani amang-amangni, ipatuah hubani on, ipatuah hubani on. Akhirni Naha. Ise do na salah, au do tene bana. Anggo itopar halak ho bani siamun. Anggo hata ambilan i ma bana huji. Tapi anggo mangkagoluhkon. Jadi ketika dia minta maaf kepada pendeta, dia akan merasakan damai. Malum ma bana. Halani aha? Aku yang sedang memarahi dia, ai ma domma boritan, sakit. Orang sakit kan nggak mungkin minta maaf. Lalu dia minta maaf. Tonggohon bana ma au, pandita nami sadari on marah-marah, Tuhan, tolong ham bana da. Atau naha di pikiranni ai, Tuhan. Baru damailah. Damai ma. Jadi anggo pe ma bana do. Perubahan itu terjadi bukan dari orang lain. Perubahan itu dimulai dari diri kita sendiri. Ulang pe ma ham marubah inangta, ham ma marubah lobei. Oh, dipasa-pasa inang marubah, sonon ma, sonon ma, sonon ma, inang-inang ni halak ai sonon do. Inang-inang ni halak ai sonon do. Kan ai do kan? Kita sering kali menuntut bani goluh on, orang lain melakukan seperti ini, tapi kita tidak mau. Kan ai do, guru? Iya. Iya. Jangan tunggu orang lain melakukan perubahan, hita do parlobei. Anggo domma marubah ham, marubah do ma halak na legan. Halani ai do sisobut ijon, roh ma nini halak parbegu hu dolok Sion. Halani ididah ma hajengeson ni halak Kristen on. Mereka datang merindui, mereka percaya karena memang orang Kristen itu begitu baik luar biasa. Mereka baik luar biasa, sehingga orang lain. Nasiam bapa inang, aksesorista bukan salib di kalung, salib di telinga, di tangan, dan di mana pun. Baru-baru on ada diskusi kami seperti ini. Ada seorang keluarga, ketika waktu makan, jadi ada seorang pendeta bertamu ke rumah ini. Pendeta ini menunggu berdoa. Rupanya tuan rumah langsung makan sendiri. Tidak berdoa, orang Kristen. Lalu kata orang rumah ini, "Ya, kalau mau berdoa, berdoakan silakan," katanya. Martonggo ma pendeta on, sahalak sikat. Lalu adalah diskusi. Nasiam mase lang martonggo? Lalu katanya seperti ini, "Bagi kami berdoa itu adalah berbuat baik. Bagi kami berdoa itu adalah berbuat baik." Ai ma goranni tonggo ihorjahon, horja itonggohon. Lang pitah kata, kan ai do. Bahat do jolma martonggoi torus. Ganjang-ganjang ko ma tonggoni, tapi parlahoni ma bana huji. Sedo na mangkatahon hanami lang porlu martonggo, bukan itu maksudnya. Tapi bagaimana doa kita itu juga, ya, doa yang kita panjatkan kepada Tuhan, betul-betul kita doakan juga dan kerjakan juga dalam kehidupan kita. Ora et labora, martonggo anjaha marhorja, marhorja anjaha martonggo, tonggo ihorjahon, horja itonggohon. Jadi bukan hanya berdoa panjang-panjang, bukan. Biarpun pendek doanya, ai goranni pe tonggo mangan, lang tonggo sapat. Kan ai do kan? Namanya doa makan, jangan doa sapat. Kalau doa sapat katanya ya harus panjang, jangan buat pendek pula. Kan ai do kan? Ulang, tonggo laho mangan pe ganjang tonggona. Lalu hape otik tu indahan, dan ni aha ma sonon, otik duasa di mana. Aha, ai do tong hanami on ninu, kan ai do. Jadi naha ma orang lain bisa mengerti tentang kita, ya. Kita saja sebagai anak-anak Tuhan ini tidak mampu memberikan contoh teladan i tongah-tongah ni kehidupan nyata on. Dulu orang Kristen gak ada yang korupsi, tapi baru parpudion on banyak kali orang Kristen yang korupsi. Na boron haporsayaon do hita. Iya, haporsayaon do, tapi sonari lang be homa boi haporsayaon. Halani ai hubanta ganupan, ipangindo hata ni Naibata hu tongah-tongahta sadari on, jadikanlah perubahan, bertobatlah, ya, bermetanoialah, lakukan perubahan bagas kehidupanta. Pola pikir, ya, pola pikirta dirubah. Ulang lalap, au sonai do pardani darohku ni, lang boi ai. Gak bisa itu. Harus berubah, kita anak Tuhan, gak boleh. Au sonai do hanami nin, gak bisa. Hanami boru Saragi on sonai do, ah, gak bisa. Boru Saragi harus bertanggung jawab. Boru Saragi harus baik. Ai do, ulang. Hanami boru Saragi on sonai do, labu jio. Ai do. Ai do kan. Harus betul-betul bertanggung jawab anak Tuhan loh. Karena kita anak Tuhan. Halani ai nini hata ni Naibata ma hubanta ganupan. Isobut ma bani ayat 4 nini sonon. Jadi Ia ma manguhum i tongah-tongah ni parbegu, anjaha na padalan uhum bani buei bangsa. Jadi patotapon ni sidea ma podangni gabe mata ni tinggala, anjaha tanjani gabe sasabi, seng be sintangkon bangsa dompak bangsa podang, anjaha seng be guruhonon ni sidea hamusuhon. Artinya ada terbalik ya. Tanja yang digunakan untuk membunuh, podang na ipergunakan untuk menghanguskan, dirubah menjadi yang baik. On ma na isobut hita bermetanoia, ada perubahan 180 derajat hu tongah-tongahta ganupan. Jadi lang otik-otik. Jadi husobut, maaf ya, on hanya pemikiran da son hubani siam hasoman nami bapa terlebih. Kan dong do kalimat sonon, ahu lang boi ba husitop na mangisop on nini. Jadi ahu lang mangkatahon lang boi mangisop, sedo ai hatahononku. Baik ma perubahan otik-otik, lang boi otik-otik, ingkon sitop do. Ya lang tahan ahu, masih lang tahan, masa segini aja nggak tahan. Kan masa na son do sigaret lang tahan. Ai pe lang boi tartaluhon ham, tapi jago. Tapi ai pe lang tartaluhon bahan adikku kan, ai ma tong kelakarhu kan ai do. Salah do mangisop lang, bukan itu maksudnya. Ahu boi do mangisop, boi do lang. Kenapa? Saya sudah mengalahkan rokok itu. Boleh merokok, boleh. Lak pe, boi do, kan ai do. Langsung kau kai, ahu lang tahan be. Ah, age mate malah ni bahan. Bahaya mo ni nuru kan. Nggak bisa dia kalahkan itu kan, ai do. Jadi bermetanoia, berbalik 180 derajat. Ai do. Lang huboto, iboto nasiam do tortor Simalungun, tortor sombah 180 derajat. Anggo Sidagambir iboto do ai. Tortor 180 derajat. Orang Simalungun mengajarkannya itu. Kita berbalik arah. Ya, menyembah tondongta. Meminta maaf. Kan ai do artinya ai. Dia berbalik 180 derajat memohon ampun kepada tondongnya. Orang Simalungun itu loh. Tapi bani kenyataan ni halak Simalungun na payahan, mardomdom do lalap. Lalap mardomdom. Tapi i gereja songon i manduana markor. Tapi mardomdom lalap. Nah, jadi hita ganupan, berbaliklah. Anggo bani sibasaon ihatahon, puho ma na modom in. Tanggalkan semua, ya, tanggalkan semua pakaian-pakaian kegelapan. Pakai baju terang, kan ai do, pakai baju terang. Anggo ididah halak ma ham, malas ma uhurni. Anggo iji ma ham, malas ma uhurni. Anggo mandoding pemuda tepuk tangan ma ham, wah, kan luar biasa ma i. Malas uhur kehadiran ni hasoman, kan ai do kan. Mereka hadir menjadi berkat haganupan. Alani ai, hita ganupan nasiam bapa inang, para ahu sobut tong goran ni halak on, bani Asap dan bani, kan bani Asap penyanyi ya, bani Korah. Jadi nasiam bani Asap dan bani Korah, kan ai do, karena penyanyi-penyanyi di rumah Tuhan. Sehingga jemaat ini merasakan ada kedamaian di tongah-tongah. Alani ai, itutup hanami mambilahon hubanta ganupan. Eta ma, mardalan ma hita bani dalan ni Jahowa. Mardalan ma hita bani torang terang Tuhan, sehingga pardalananta selalu bersinar ibagas kehidupanta on. Anggo domma bersinar hita, tubuh ma dame i tongah-tongahta ganupan. Anggo domma dame ibagas uhurta, sonang ma hita, malas ma uhurta ganupan bani goluhta i tanoh on. Alani ai riap hita mandodingkon, jongjong ma hita ganupan. Dame ma bamu, syalom kaperi, syalom kaperi, syalom kaperi, lehit-raot, ya, lehit-raot. Om kaperi, syalom kaperi, syalom, syalom. Lehit-raot, lehit-raot, syalom. Oke, oke, oke. Ingkon senyum do otik mandodingkon ai. Hita bapa ingkon senyum do otik. Coba rekam senyummu mandodingkon ai, sis. Bahagia. Dua, tiga, ya. Syalom kaperi, syalom kaperi, syalom, syalom. Lehit-raot, lehit-raot, lehit-raot. Syalom, syalom. Dame ma bamu, dame ma bamu. Dame ma bamu, dame ma bamu, dame, dame. Humbai Naibata, humbai Naibata. Humbai Naibata, humbai Naibata. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma tongon Bamu Tuhan, bani ganupan holong ni ateiMu na dob ipondos Ham hubannami. Age pe ibotoh hanami pardousa na banggal do hanami, Tuhan. Tapi marhiteihon ni holongMu na banggal in, iampuni Ham do hanami, Tuhan. Gabe parsimada hanami bani hagoluhan na dob binereMu hubannami. O Tuhan, urupi Ham ma hanami, Bapa, ase sintong-sintong hanami tongon mardalan bani sondang haliharon na humbaMu. Janah ibotoh hanami do anggo domma mardalan hanami riap pakon Ham, malas ni uhur do na jumpah hanami. Halani Tuhan, rap pakon hanami ma Ham. Urupi Ham hanami, Bapa, haganupan, baik hanami biak bapa, nasiinang, para pemuda, sikola minggu, ondos ma hubaMu, Tuhan. TondiMu na pansing ma sorap hubagas uhur pingkirannami ganup. Ase bani Advent na parlobei on, marolop-olop daging pakon tondinami, gok dame hanami ganupan, Bapa, i lobei-lobeiMu. Janah boi hanami homa, Tuhan, manawarhon dame hubani halak na legan, Tuhan. Tarima kasih ma, Bapa. O Tuhan, bani panorang on lang boi hanami riap pakon piga-piga hasomannami halani parnaboritan. Pakon ni piga-piga hasomannami na sedang pemulihan na boi hanami riap pakon sidea margareja sadari on. Itonggohon hanami do, Bapa, Bapa Faber Simarmata, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Inang Sintua Risma Saragih, Inang Samina Saragih, Bapa Sawesdin Saragih, na sedang irawat sonari Rumah Sakit Sitanala Tangerang, Bapa Broni Girsang, Bapa Darwin Munte, Bapa Sintua Emeritus D.A. Purba, Sintua Donro Purba, Inang Rosdayanti Girsang, Sintua Emeritus Jahman Sijabat, Inang Aminah boru Sinaga, Yonggi Purba, pakon ni Bapa Josni Girsang, Rio Agustinus Saragih, na sedang irawat i Rumah Sakit Murni Teguh Medan, pakon Inang Sintua Rasmita Dajawak, na sonari i Rumah Sakit Koja. Tuhan, iondoshon hanami na hinaholongan ni uhur on hubaMu. Bani kondisi angkula na hurang sehat, Tuhan, urah do hanami mandolei, Bapa, mabiar. Tapi dong ma roh Ham hubagas uhur pingkiran ni sidea. Porini pe angkula ibagas kondisi na hurang sehat, tapi haporsayaonni totap gara i lobei-lobeiMu, Tuhan. Halani, Bapa, ipondos hanami ma sidea hubaMu. Jamah Ham ma sidea, Tuhan. Ibotoh hanami do sonaha kuasaMu pamalumkon hanami na boritan, na mapitung boi marpangidah, na nengel boi marpanangar, gari na matei, Tuhan, boi pagoluh Ham. Sonai ma keyakinannami das bani panorang sadari on. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Itulah doa kami dan itulah iman percaya kami, Tuhan. Ase ondos ma sidea on haganupan hubaMu, Bapa. Ase boi sidea homa marmalas ni uhur bani suasana Advent on pakon ni suasana Natal on, Tuhan. Bapa, sonai do homa hasomannami Bapa lansia Sintua D.A. Purba, pakon Inang Sintua Maria boru Sinaga. Tuhan, ondoshon hanami na hinaholongan ni uhur on hubaMu. Bani kondisi hatuaon ni sidea, Tuhan, malas uhurnami, Bapa, ibaram umur na ganjang. Tapi pos do uhurnami, itonahkon Ham do hubannami, Tuhan, Ham do mangombah, Ham do manogu-nogu, janah Ham do manramoti hanami na dob lansia on. Ase ondos ma haganupan bapa lansia, inang lansia hubaMu, Tuhan, ase boi marolop-olop homa daging pakon tondi ni sidea. Tuhan, on ma tonggonami, Bapa, janah sadari on pe ondos hubaMu ma hanami haganupan. Ibagas Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo mangelek hubaMu. Amen. Hundul ma nasiam. Jadi hubanta ganupan, das ma panorang ni hita patumpuhon galangan, paima iondoshon hita galanganta, tangar hita lobei hata ni Naibata na gabe onjolanta banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29:14. Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur na sonin? Ai marharohan hubaMu do haganup, anjaha na humbani tanganMu do boi hanami bereonnami hubaMu. Sonari ondoshon hita ma galanganta. Tutup hita ma acara ibadahta, riap ma hita jongjong haganupan. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani parmudu-mudu iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhion, hajorgiton, sipanganon pakon sinuman na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing janah pasu-pasu Ham ma on, gabe galangannami siboi lobei-lobeiMu, bahen hasangaponMu janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubanami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan siongkop hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringku. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Idop ni uhurMu do mambahen mandipar hanami hubani tahun baru parkuriaon sadari on. Roh ma Ham hu tongah-tongahnami, anjaha pasu-pasu Ham ma hasadaonnami, ase lambin iahapkon hanami banggal ni panogu-noguonMu. Pargogohi Ham ma hanami ase lambin tambah haporsayaonnami, anjaha lambin martenger ni uhur hanami ronsi ujung ni goluhnami. Tangihon Ham ma hanami Tuhan, halani AnakMu, Jesus Kristus Tuhan siongkop hanami. Amen. Kuria na niharga ni Tuhanta, laho ma nasiam, pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma hata ni Jahowa Naibata Sebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo nasiam ma pasu-pasu na humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom, Bapak ganupan. Ia, hubanta haganupan kuria ni Tuhanta, songon warta noma ipadas nongkan ai bahwa bani panorang sadari on, siluk dob konsi ibadah, adongkononta do sidang jemaat i kuriata on, domu hujai pangindoon hanami, ielekhon hanami hubanta haganup kuria ni Tuhanta, ase boi ma nian hita riap bani menghadiri sidang jemaat ai. Sonai ma, tarima kasih ma hubanta haganupan. Hubani hita haganupan inang, siluk ma hita latihan koor tene halani laho pakeon sidang jemaat. Hubani hita inang haganupan ase mambagi tempat hita. Sonai ma, tarima kasih.